Selamat jalan ni Tigan. Sampai kam ke rumah Bapa i surga. Kami semua sehat. Kam tinggalkan sehat-sehat, terutama Bolang. Sabar ya, Blung. Jaga kesehatan dulu ya, Blung. Kami sayang sama Bolang semua. Berjalan Tigan. Lihat kami kam tinggalkan ya Tigan. Bolang ben sehat ya Tigan. Bolang ben sehat kam tinggalkan ya Tigan. Tigan. Sehat kam, kami semua kam tinggalkan. Bolang pun sehat. Jauhnya. Belum, belum, Merlan. Sehat kami. Bolang pun sehat. Oh, iya. Bapak pun sehat. Bapak pun sehat. Mama pun sehat. Sehat semua. Sehat semua. Nyalan ya. Ya, jalan, jalan. Ya, maju. Salaman, salami Bulang, Moda, Bibi. Oke, ya. Tiada duka ku kenang, tak kunjung mengerang di sore hari nan sepi. Ibuku berteluh, sujud berdoa. Ya, adi kau balik, Men. Omen. Namaku disebut. Di doa ibuku, namaku disebut. Di doa ibuku dengar, ada namaku disebut. Seringlah kini ku kenang di masa yang berat, di kala hidup mendesak dan nyaris ku sesat. Melintas gambar ibuku sewaktu ku Ayo semua cucu, pelan-pelan. Yang sudah dapat, balik ke tempat. Iya. Namaku disebut. Di doa ibuku. Terus, iya. Namaku disebut. Di doa ibuku dengar, ada namaku disebut. Sekarang dia telah pergi ke rumah yang senang. Iya, lanjut. Bas kempu e kari aku kari nutup sarah pudi. Asal enggo keri kari aku masuk, berarti enggo keri si tegelar kempu. Kelak di sana kami pun kurang dana. Kurang dana Erlan. Kurang dana pemadu Erlan. Ah, sadahlah silih kami. Bas silih kami. Namaku disebut. Sabar, sabar. Kari keliling, kari keliling. Langa kocak. Sabar, masih di tempat. Didoai ibuku dengar. Sabar. Namaku disebut. Rudang-rudang kegeluhen. Ia, kuakap apa permen, salihken aja si kocak, gelah ambur-amburen, ban saja kasihnya seperti sungai si erjabaten. Ia, sikapken ambur-amburen ndai. Sikapken ambur-amburen. Ia. Sore si baju ende, sore aku. Senina kami, kam tugun biak gamet i tengah-tengah jabu kami Kembar mergana. Senina kami, tergejap man kami. Uga pengarak-ngarakndu kami Kembar mergana. I bas selama enda pe, baik i bas meriah ukur bage pe ceda ate. Jadi bas si enda teman senina, i bas kelawesen impalta, beru Tarigan bere-bere Sitepu, makana enda ndai enggo ndai ipedalan kerna tudung-tudung impalta beru Tarigan nandangi kalimbubu si mada dareh bage pe puan dareh. Jadi bas si enda, enggo nderbih penungkunen kalimbubunta, uga nge enda bahanndu kerna perdalanen si ku das ras si ku teruhna nina, makana enda isehken kami benang si telu rupa seh ku das seh ku teruh, nandangi kam biak senina, bage pe kari terus ku anak beru, anak beru menteri. Jadi bas si enda teman senina, alokenndu pinggan persadan enda, enda me tandana kita enggo ersada ras, baik i bas ceda ate bage pe i bas meriah ukur, i bas katawari paksa pe pepagi, lit i bas kecedan-kecedan, lit i bas meriah ukur bage pe ceda ate, kam nge tetap si numpak-numpak kami, kam nge tetap si ngaloi ranan kami, kam biak senina kami, maka alokenndu pinggan persadan enda. Ia, enda enggo kualoken pinggan persadan enda, em tandana kita ersada, paksa meriah ukur, bage pe paksa bagenda erceda ate. E maka pertama lebe, mindo maaf aku man bandu poda, sebabna kami dua ersenina, tapi agiku anak beru menteri ka jenda. Nah, jadi mindo maaf aku poda erkiteken permenndu, ilo rakit ia pemasu-masun anak paribanku. Jadi enam ningku sekali anakndu. Jadi melala bujur. Maka i bas si enda, i bas nungi peradaten, impal kami beru Tarigan bere-bere Sitepu, i bas ia enggo nehken padan ku Dibata. Maka i bas si enda, ipedalan me enda benang si telu rupa nandangi kam, anak beru kami bage pe anak beru menteri. I bas si enda anak beru kami, sering enda idah kami kam kerina apai pe kam la erndobah. Sada kari arihndu kerina ngalokenca, kam kari arih i bas inganna. E maka i jenda isehken kami me sekin pergatgat nandangi kam anak beru kami. Sebab kam nge enda kuda dalan piso ntelap kami si ndahiken dahin kami. Sekin pergatgat enda anak beru kami, nina sepuhna, sepuhna gati. Adi itakilken ia reh telapna, adi garut ia reh belangna. Bage me enda pengarapen kami kerna sekin pergatgat enda nandangi kam kerina, kam anak beru kami. E maka seh tan kam kerina ngalokenca. Meriah ukur anak beru menteri kami, enda pe bagi kata kami ndai nge enda. Sering enda idah kami kam kerina, kam anak beru menteri kami, e maka ersada arih kam kerina ngaloken colok pegara api, tandana impal kami beru Tarigan enggo nehken padan ku Dibata, maka katawari paksa pagi, i bas kerna meriah ukur bage pe ceda ate, anak beru menteri kami, lampas kam reh guna pegara api i bas ndahiken dahin kami. E maka seh tan kam kerina ngalokenca, arih kam kari i ja kari kerna cibalna. Ya, endesken. Andungi guna pesikapken kerina si man pesikapenken. Tapi kalimbubu kami, gia kami dahndu seh kal teremna jenda. Langa bo kami beluh kal ncibalken kai si mehuli iakapndu mehuli. Ntah si ilakoken kami e pe langa bo akapndu payo ate kami. Tapi bage me ukur kami lit, asa-asai kal ngenca beluh kami labo itagang-tagangi kami. Jadi, kami anak berundu jenda, ertoto man Tuhan, kam kalimbubu kami kerina, terkhusus mama kami Sembiring mergana, sehat-sehat kam mama, ikhlas kam i bas kelawesen mami kami. Enda kerina rencana Tuhan i tengah-tengah jabundu. Sehat kam, itatap kami kam keri meriah ukurndu i bas wari kelubenda, kami pe malem ate kami, mama. Bage pe kerina agi-agi kami silih kami, sehat-sehat kam kerina. Seh sura-surandu, rikut pe Tuhan si masu-masu kam kerina. Bujur. Ya. Pak, sehat kap tadingken mama. Ula kal kam magin-magin, Pak. Adi magin kam, lanai kal teh kami, Bapak. Bage pe man mama. Selamat jalan, Mama. Situhuna sakit kal kuakap i bas lalap kati, agi ertambar kita ningku enggo sehat kal aku nindu lalap bangku, Mak. Radu guling aku guling naik kereta. La kal kataken adekku e man bandu erkiteken kam pe je rempet ka kam sakit. Enggak kubilang sama mama kak kau jatuh dari kereta, nina. Jenda aku enggo sehat. Singgah ka aku ku rumah mulih sekolah. Uga nge nak mak ningku lalap man bandu, Mama. Enggo me aku sehat, nakku nindu lalap man bangku. Langa bo kam sehat, nak mak ningku lalap. E tala ertambar ndai kita ningku lalap. Lang gum lit ku tambarku nindu lalap, nak mak. Ula min au mekengkel kam man ketanken mamakku ningku lalap. Sehat me tik nari adekku e, Mak. Arapken kal ia sehat, Mak, ningku kal lalap man bandu, mamakku. La kal sempat man nindu adekku enda sehat, Mak. La kal sempat, mamakku. Mekuah ate adekku e, nak mak, ningku kal lalap man bandu. Sehat nge aku nindu lalap, malang mama ningku kal lalap, la kal aku bagikenndu, mamakku. Ai, nak mak, sedihna kal kuakap ketemu pusuhku. Bage pe telponi ayo, mama tengah aku. Ku klinik kami ai nina man bangku, Ma. Sakit kumat ka mama nina man bangku, lanai kal aku tenang, nak mak. Kataken man ita nindu mama tengah, la kal kukataken man adekku si nguda e. Buni-buniken ku kal rusur, nak mak. Sampai aku rumah sakit la kam sadar, Ma. Masuk ruangan IGD pe kam. Sehat kam, Ma, ningku. Lanai kal aku aloi. Ya, adi enggo mambur sitik, enggo buru kembaran. Ateku sitik, engkap man Bolang, Poda, tabah kam, Bulang. Sehat kam jenda nari ku lebe. Cawir kam metua man penggurun kami kerina anak-anakndu rikut kempundu. Jadi, jenda ka pe aku ngerana man eda kami ras turang kami. Sehat kena kerina, mbue rejeki kena, inget orang tuata si sada nari, eda turang. Sebab ia kal nge si getem nakal bas wari sesedah asa lalap. Kai pe ninta ndube nari ngerana kerina, ia kal nge si getemna ukurna. E makana turang enda persada-sada arih kena. Ula kena rubat-rubat. Adi sada arih kena, pasti mbue rejeki kena kerina, endangku, turangku. Jadi, man Tigan, selamat jalan, Tigan. Lanai kam reh nari ku rumahku, Tigan. Dua kali sada wari reh kam ku rumahku. Lampus kam. Ui, nindu ndilo aku. Enda lanai nari, Tigan. Selamat jalan, Tigan. Seh kam ku Dibata Bapa. Jadilah kam pendoa bagi kami kerina. Sehat-sehat kam ulang kerina ras kempu-kempundu, Tigan. Mejuah-juah kami kerina rikut kade-kade kerina, Tigan. Selamat jalan, Tiganku. Selamat jalan, adikku, Beru Tarigan. Ya, adi enggo mambur sitik iluh enggo. Ya, nterem kam beru Kembaren. Reh nina kalibutan. I jenda ngerana kami lebe man bandu, tua turang kami. Tua, perdua-dua kal ukurndu, tua. Bisara ka pe ningen kami kerina, kam kal nge enda si getemna kal pusuhndu, tua. Sabna ku ja kam ikut eda enda. Ndai pe rebih pe la gejapndu, bere babita mak nindu la gejapndu. E maka bagem, mindo gegeh kam man Tuhan, tua, gelah bereken Tuhan apul-apul man bandu, apul-apul e si tuhuna rehna bas Tuhan nari makana mustajab. E makana man bandu kerina permen kami, ersada kal arihndu kerina permen bibina, ula kal kam rubat-rubat. Adi ersada arihndu kerina, tentu tua enda pe rong bapanta enda labo ia picet saukurna. Gelah ula kari erpenanda-nandan nande Tigan enda man rumah. Bagi kam permen kami kerina, tetaplah ersada kal arihndu, ula bandu erndubahen. Man permen kami si diberu e pe, balilah bandu lalap lit denga rumah nande Tigan enda. Kami reh anakndu, ndahi bapa e reh turang e reh eda kami, em janjiku. Mindo maap kal aku, Natal si lewat la kureh nande. Biasa reh kal aku ntah enda nge tanda-tanda ateku janah kurukur e. Jadi ola si morah-morah nande. Ula si morah-morah, lurus dalanndu ku Dibata, surga inganndu nandeku. La lit imbangndu, mehuli dalanndu kuteh segala sedekah enda. Jadi, man kam turang kami ras eda kami, sehat-sehat mejuah-juah. I bas kelawesen nandeta e, em pemindon kami, ersada arihta i bas engkelengi bapata e, ula kena mbiar-mbiar, ngataken si guapana pe. Jadi, totoku sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, bage pe ras biak senina kerina. Bujur. Duana, udan das kam duana berkat. Natap-natap semalem kal ate kami. Tapi gua ban, sekelenda peraten Dibata si jadi mama. Ula sangkut ukurndu. Bage ertoto, bage pe man impal kami kerina, apai pe kam la erkondo bahan. Terbeluh kam rusur ngenen mama, terutama impal kami si Polo, sak kam sada rumah ras mama enda. Bage pe impal kami Ius, Ateng. Sasada arihndu, gelahna mama pe lalo-lalo sisada. Rebih sanga kami erkurkas i dapur. La kejam mama ngandung ia. Losna bere babi. Kami pe megogo kal ate kami. Tapi gua ban bagi kita kami ndai. Peraten Dibata. Megegeh kam ertoto. Sada-sada arihndu gelah lo bage lampas kam terapul. Enda me si banci peseh kami. Bujur. Berundu. Ya. Bagi kata si nyaku ndai ka nge enda kam. Tiap pagi, tiap ben, ras mama enda kam boncengen. Megati selisih pe kita kam, la kita jumpai. Jadi sekalenda ma, amin lagi dekam Mami lanai rumah ma, kam pe kam terpenuhlah ja kesehatenndu. Pedua-dua ukurndu. Ula lalap ingetndu mami, tapi de kam enti si kenda lau min de kam ngasup kam, tapi de kam man senina kami, silih kami lebe. E ja dah kam maun dah kam idahndu mama enda lolah-lolah ula sinitkenndu. Cakapi saja ia, gelahna alu bage, gelahna ula terfokus ia dah kam mami lanai rumah. Jadi, man bandu ma, kami pe ertoto gelah kam pe sehat. Jadi, bagelah, bage man silih kami pe bage, persada-sada ukurndu, kam si telu dilaki. Jadi gelah alu bage ula teridah mami lanai rumah. Jadi, enda me sitik kata arah kami anak berundu. Aminna gia de kam ja ndai bas pengalanen kami, bas kita pulung ndai la kap ndu sempa kal, tapi ya, singetkenndu kami, katakenndu apai kap ndu kami si nilai pak, ngata kam. Kami siap ma. Jadi gelah simpan mehuli labo dalih. Mege ninta ki. Ya, bujur. Ya, sikit ya, nambahi bujur. Sura kal aku. Jumpa do min pagi kempundu ateku. Sebab bapa ras nande pe la lit na rumah. Mama e pe enggo jadi bapa kubahan. Kam pe enggo jadi nande. Jadi sekali enda i bas perlawesndu enda, Mami. Getem nge situhuna bas pusuhku. Kuarak-arak kal kam ku rumah sakit. La kudarat-darat aku i bas urang Gedia nari, uga sendahte. Sebab kuidah anakndu e kelengna atena man bandu kam pe bage. Ngasup me pagi anakndu e ateku. E maka bas wari sendah, Mami. Ola kam mora-mora da, Mami. Anakndu e aku ngkelengisa. Kukelengi pagi. Mama e pe pagi kukelengi. E maka kukataken bandu selamat jalan. Seh kam ku rumah Bapa i surga. Bagi me liasndu e pagi. Ulihna pagi si datkenndu, Mami. Man bandu pe ma, ikhlas kam ma. Sehat kam. Mejile sepengodak sepengole ma. Tapi bas wari si sendah, ola bage rupana sepengodak sepengolena. Sebab kami pe perlu kam, dahndu lebe anakndu e. Lalap nge kukataken man anakndu. Etah ku Batu Karang. Kusuruh nge tetap anakndu ku Batu Karang, aminna pe ndekah kal aku mulih ma. E maka ma, i bas wari sendah. Kami pagi si ndehi kam lalap ku Batu Karang. Kam pe bage ma, reh ka kam kari ka ku rumah. Bage i bas seri lenget pusuhndu e. Tetap bagi gelgel ma, sada arih ercakap-cakap kita. Man bandu pe kam kerina silihku. Sekali enda mama, si ban kelengi kita. La kam saja, kami pe ikut ngkelengi mama enda. Nah, e maka, kai kapndu kurang nandangi kami katakenndu. Gelah mama enda pe malem atena. I bas penadingken mami. Sehat-sehat kam kami, kam kerina. Jadi penggurun kami, kami pe kerina anak berundu bage ka. Em toto kami, sekali nari mami, selamat jalan, ola morah-morah. Tuhan si masu-masu. Bujur. Kami isap. I bas wari si sendah, enggo ka idudurkenndu colok penaga ni api. I jenda arusna kami selaku anak beru menterindu, terudu nge kami kal ngayak dahinndu. Tapi, ya enda labo kuarusken kami, kam kalimbubu kami. Terjeng-terjeng bagenda ngenca kebeluhen kami, kang asa kami nandangi kam numpak-numpak kalimbubu kami. I jenda kataken kami man bandu kam mama, ula kam ermorah-morah, bagi kata perlebe ndai, sieteh kami kam enda setia gedang geluhndu sidah kami. Tapi enda enggo terjadi kelengen kal ate Dibata asangken kita. Maka enda kataken kami man bandu kam ula ermorah-morah, sangap tadingken mami enda jenda ku lebe sada-sada arihndu. Bage pe kam man mami selamat jalan, tadingken suah tuah sangapndu nandangi kalimbubu kami enda. Jadi jenda pe kami lit nge si nambahisa, aku terjeng bage ngenca erbelas. Bujur. Nambahisa. Oda, enggo bujur kal kam, enggo galang kerina permen kue itadingkenndu. Tapi bage ndai, bage pe sehat-sehat pepagin ia itadingkenndu eda, tadingken kinisangapenndu, kinituahenndu. Kam pe bage nge Orela, ula lalap kal ingetndu bagi eda. Ratang kerina kita enggo ku joh, o turang, la lit si tading-tading, tetapi ingetlah, kai si man dahinndu, kai si man dadapenndu, bage pe ras permenku kerina, uas ngkalah tugasndu, enggo malem kal ateta kerina ngenen, penadingken eda, enggo galang kal kena kerina, enggo lit kerina, usaha kena pembuat erkiteken kam enggo belin kal maka tadingken, enggo cawir kal metua eda, berarti cawir kalak rejekina aloken kena, bujur. Mama Oda. Menam lanai macam aku nuriken ukurku e, Mama Oda, i bas keliwesen mami enda. Engkena pesehat-sehat kal man bandu, Mama Oda. Janah man bandu kam kerina. Agingku Kembaren mergana e, sada pe la erduba turang. Persada-sada kal arih kena kerina agingku. Adi aku, labo kuakap kam anak mamaku, tapi turangku kal kuakap turang. Kena kal Kembaren mergana e rujur ingan keluarga niga adi agingku. Enda lanai lit mami i rumah. Kuga nge bagi Mama Oda ku ateku. Kenapa sehat-sehat kal bandu Mama Oda? Bagi kataku gelarna kal ngenca mama ningku mama. Adi bas pusuhku e bapakku kal kam kuakap Mama Oda. Maka sehat-sehat, Bang. Persada-sada kal arihndu kerina turang Kembaren mergana e. Sada kami lako kabar bahan gingku. Sehat-sehat kena kerina tadingken nandeta beru Tarigan e. Janah bandu pe mami nandai beru Tarigan. Sangap kal agi kue kerina tadingkenndu. Ras mama pe sehat, mami. Berkat kam. Mama kerina pinakit-pinakit mamingku. Sehat kal turang kue tadingkenndu ras eda kue permen kue kerina. Seh kam ku rumah Dibata, mami. Selamat jalan, mami Oda. Selamat jalan, mamiku, si la pernah nimbang. Tading kal ke rumah, sangap tuahndu man kami kerina, mami Oda. Ras sehatlah mama tadingkenndu ras agi kue kerina. Ya, adina enggo erbelas sitik enggo. Sibiasaken ngera. Ras kami pe kalimbubundu kerina sehat-sehat. Ita, Ria, Be, uga nge ningku ngaloi perberunku e, Be. Bagi pengepkepku agindu e bage pagi ban nindu nge tigan. Dua perberundu e man kepkepen kena. Ula kena erlatih-latih nindu nge tigan. Ija kap ula tengteng beru eda na. Ngerana kam. Kai pagi sura-surandu? Adi ngasup kami, peseh kami. Perban gedangsa, Matius. Sehat-sehat beru kami e. Ngasa ia jumpa tua. Amin lagi idahndu pagi kempundu. Tapi pertendinndu ngarak-ngarak ia duana. Sehat kerina kempundu tadingkenndu. Sehat-sehat bengkila be. Ya, bereken man mama. Bere-bere mamana. Anak beru menteri kami. Igejapken kami uga keleng atendu, uga penumpak-numpakndu kami kerina kalimbubundu Kembaren mergana. I bas kulausen mamindu turangkundu, kam si erturangku, kam si ermami. Mungkin kam pe tersengget kerina. Tapi man bangku sendiri pe seh rasa gundari terdaram-daram kal pusuhku kerna kejadin enda. Engkai maka bage ningku, i bas wari Sabtu ndai erpagi-pagi, ku rumah aku, ku rumah sibeakku enda. Kira-kira jam 8 erpagi-pagi. Kudapeti ia la kenca man. Meriah kal ukurna ngalo-ngalo aku. Mari, mari, man Kemis, man Kemis lit bengkau nina. Lebih kal kuidah riah ukurna. I bas aku reh ndai. Tersungkun-sungkun pusuhku selama enda. Kai nge salah lepak kami bage ateku nina. Kai nge salah agi ndube nina man bangku. Maka lit piga-piga kali teleponina kam, la kam ngangkat, la ngaloi, la banci masuk HP-ndu. Em kena enda kam reh malem kal ate kami, meriah kal ukur agi ndube nina. Aku pe la kueteh tah uga wari si enda tergejap bas pusuhku makana reh aku ku rumah. Tapi gundari enda me kepeken tanda-tandana banci denga kami jumpa. Bicara la min nderbih aku reh wari Sabtu ndai mungkin lanai kami jumpa. Nduari nge enda maka enggo siangka kai rencana Tuhan. Jadi bage anak beru kami, kuda dalan pisau telap kami kerina. La kepe kam erlatih-latih guna ngarak-ngarak numpak-numpak kami kerina kalimbubundu. Mbue kal bujur ikataken kami man bandu kam kerina anak beru kami. Terlebih man bandu kam anak kami si Anita ras si Bina. Nderbih jam 7 nakku telepon kita. Lanai lit bapak mamak ndai, bapa nguda nindu. Nderbih denga kal kap kita ngerana anakku ningku. Jadi bage me nakku nderkuh nari kal nge kam, tapi enda kepeken rencana Dibata. Beleng-belengi pusuhndu pedua-dua ukurndu, labo kerina rasa metua kalak ernande nakku. Jadi bage anak beru kami kerina apa pe la erdobah. I bas nderbih nari la kam erlatih-latih kerina. Dibatalah si ersemulih man bandu. Toto kami nandangi kam kerina anak beru kami, anak beru menteri kami kerina. Turang silih impal bere-bere mamana kerina. Bagi cingkam perbesilah kam kerina. Uga kin dahndu cingkam perbesi enda sering enda ercingkam batu karang. Tapi kuanken enda cingkam perbesi, adi ikiskis batangna reh galangna ia, adi icaleng bulungna reh burna ia. Bagem toto kami man Dibata nandangi kam kerina anak beru kami si rulo kerina. I bas kam latih e rambah-ambah gegehndu ibereken Dibata. I bas kam keri e rambah-ambah rejekindu ibereken Dibata. Em toto kami kerina nandangi kam anak beru kami ras anak beru menteri kami kerina. Jadi bagem kata isehken kami, sehat mejuah-juah kam kerina anak beru kami. Nandangi kempu kami, bebere kami si kitik lampas ia kerina mbelin. Sini sekolah denga seh kerina sekolahna. Bagem, kam me enda rudang-rudang kami, kam galah gedang kami, piso ntalap kami, kuda dalan kami kerina. Endam kata si banci isehken kami, nandangi kam kerina kalimbubu kami, anak beru kami, ras anak beru menteri kami. Jadi bas enda kalimbubu kami, gelah rikut-ikut toto kami ku tengah-tengah jabundu kerina. Makana enda kari, i bas kam kari, nalami kari, i jenda enggo lit isikapken kami kerna pasu-pasu, nandangi kam anak beru kami kerina. Gelahna i bas mulih gia kam kari ku jabundu, ngarak-ngarak pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabundu sekalak kerina. Endam toto kami. Bujur. Ia, angkat gendang dulu si erjabaten. Gelah agak pedas ini waktuta. Wari enggo mulai enda kubenna. Lau pe enggo mamburen kudahe. Ia, agak sipercepat salam-salaman enda. Lanai palah kita cipika-cipiki, kari. Dung salaman enda secara khusus pribadi, apai tendu mulihi, ulihi ka. Apai kam si enggo ngalo ngasak kam ku batang, ula kam surut. Asak peti. Ia. Si enggo kam ngalo beras biar si nguda dadi ia. Asak ku lebai, ula kam ku pudi. Apai kam si enggo ngalo beras biar ndai ku lebai kam? Asak ku peti. Ya, asak. Ai la ndekah acara te, ya. Ula nai pelaun-laun. Kari la ka patamben juga. Apai kam si merincuh ngasak ku batang ku lebai kam, ku lebai. erpelaren, apai pe la erpilihen, karna gendang enda gendangndu nge enda, bagenda landek lokal kami pang, ningen kami tertinggal-tinggal kam kari, beguna kerna gendang enda, i ja kari ngarina ia, jai kam ngadi landek, atur si erjabaten. Sabitken dage enda medang sada rupa nandangi mami beru Gerneng. Selamat jalan nindu. Seh mami kami rumah situan. Sehat mejuah-juah kerina kalimbubu kami Kemban mergana si tadingken mami kami beru Gerneng. La keridah masuk TV kena, surut. Ya, mundur ke belakang silih, ula ku lebe. Adina mundur ku pudi, oke. Iya, ayo makana masuk kam kepada dareh, kam si ngalo maneh-maneh. Ngarak kari senina sembuyakndu bena tua, bage pe ras puang kami si ngalo murah-murah. Kembaren mergana lebe. Serser man sukut Kembaren mergana. Sekelidung pe kin menang sada rupa, sambung terus ras namaken bunga tangan. Selamat jalan. Sambung terus. Luar biasa pelawan-lawan ya. Kau surut kam. Ya. Ya, makana selanjutken kana ngendesken bunga tangan. Kam ka lebe kalimbubu kami sukut Kembaren mergana. Endesken dagena bunga tangan si bas tanduk ku peti mami kami beru Gerna. Dung beri kam makana ngarap dari kalimbubu puang. Bagi kami anak beru. Ya, lanjutkan saja terus. Kena endesken bunga tangan enda. Ya, lanjut. Anom. Kaye, ye. Belum biar, belum biar. Wah, tua. Oh, musik. Oh, ya. Ai ban musik nana ka sir jabatan. Gelah ngadi udah nai naka. Kuteh nge, udah nai antina musik. Maju kam kerina kalimbubu kami sukut Kembara mergana. Endesken dengena bunga tangan si bas tandu. Ya, terus. Adi enggo serser i bas kam sukut, sekali masuk kam kalimbubu kami. Ai, kam semada dareh. Bage pe ras natua la ketadingen si ngalo mora-mora. Ku percaya semua untuk kebaikanmu. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Ya, lanjut. Kam kalimbubu kami semada dareh, kam si ngalo maneh-maneh. Kelebai kam. Yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Ya, sambung terus. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya. Ya, adi enggo dung bas kam kalimbubu kami, sekali masuk kam kerina anak beru. Kam aku peti, ula wadu mulih. Waduh, aku mulih. Ya, masuk. Aku ni kukira, memulihkan hidupku. Iya, dipercepat terus. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau Iya, sambung terus ya. Gelah sidungi. Woi, ula bawa dulu kami. Aku kukira. Cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan. Iya, lingan. Pasti yang terbaik. Ya, sentabi mehamat, ane kam pengurus lingkungan Gereja Katolik Batu Karang. I bas kami acara enda kokok mena mulai rampung. Sekali enggo banci alokenndu kena acarandu. Ersikap-sikap kam. gendangndu serjabaten. Kau me bage. Ya, tamaken. Jenda kalimbubu kami i ja selama kuidah kam ras turangku enda, uga ersadana arihndu, ku ja kam sada, ku je idah duana. Jenda kalimbubu kami i ja kepeken bas wari si rebih lit sitik kal penakit turangku enda. Kepeken em dalinta kesirangenna ras kita, em tuhari la kap banci peratenta jadi peraten Tuhan. E maka man bandu kam kalimbubu kami, silih kami, tabah kam rukur, ola inget nina lau banci la inget, inget tapi jaga kesehatenndu. Lau banci ngasa ndigan pe kita lupa, sebab ia temanta arih. E maka ning kami, lau banci ilupakenndu, ingetlah turangku enda, tapi ola e jadi penakitndu. Inget ka man, man bandu permen kami kerina, bapanta labo sen ia perlu. Gelah isungkun kena, enggo kam man pa, nin kena kerina pegancih kena, malem atena. Ola pagi erkiteken kena ka turah ka penakit silih enda. E maka kupindo man kena permen kami kerina, rusurlah hubungi kena, enggo kam man pa, ja kam gundari, em tambar si mehulina man bapanta. E maka man bandu permen kami, gia enggo lawes turangku enda, ersada arihndu, ola kena sepanjang panjuten, bas ban turangku pe, selamat jalan, tadingken tuah sangapndu man permen kami kerina, bage pe ras kempu-kempu. Sehat-sehat silih, bage pe permen kami kerina, bage pe ras kempu. Seh pagi sura-surana kerina, bagi isurakenna. Sampur sangap si mehuli pagi kam kerina kalimbubu kami bas jabundu, ersada arih kena, ola kena sepanjang panjuten. Aku pe labo beluh nggedang ngerana, si barem bujur. Si perlebe ndai man kam kerina anak-anak bage pe permain, tetap kam erpenengkunen man bapa tengah-tengah jabu, gelahna ia bas kersadan arihndu banci malem ukurna. Bage pe bapa Sembiring mergana, adena gelgel jam gundari, enggo kam gejek, enggo kam meriah ras beru Tarigan i belakang. Jadi i jenda nari ku lebe, gejek kam pagi i belakang, Tuhan, megegeh aku nindu, rende kam janah kam bere babi, gelahna banci beru Tarigan pe tenang ka ia i rumah Dibata. Sakna ade kebiasaan sehari-hari, pedas ningen lupaken, enda mungkin lambat. Tapi tek kami, i bas pengendesenndu man Tuhan, maka kam pe jadi megegeh. Kinitengenndu pe banci ka iandalkenndu katawari pe. E maka ning kami kerina lansia ntah pe kakek nenek. Enda pagi i bas gerejata enggo lit 2 minggu sekali pertemuan nenek dan kakek. Jadi enda harap kami reh ka kam gelahna je banci ka kita turi-turin. Sakna turi-turin ningku, sakna je pe enggo melala janda duda kita pulung. Jadi meriah kari siakap, labo ka aku nca bage atendu pagi, e maka banci ka malem pusuhndu sitik-sitik ia bagi embun erpagi-pagi nina kin tua-tua si nai. Jadi enda arapken kami, ade la inget ningen la mungkin. Saja ingetndu beru Tarigan e, ertoto kam, rende kam bas Masmur, gelahna banci malem ukurndu. Jadi aku pe la gedang ngerana, si barem bujur. Siamati kami, kam kerina kalimbubu si lit denga i bas jambur enda, rikut pe ras puang kalimbubu, puang nu puang kalimbubu kerinana. Terkhusus lebe man bandu kam, sembuyak senina kami Kembaren mergana, rikut pe i bas runggun gereja Stasi Tarsisius Namopuli. Jadi maka ngerana aku, mungkin ndai bas pertama acara sukut, Aku la je, sabap dua ka nde si mate-mate. E maka jenda kupeseh ateku man bandu kam sembuyak kami Kembaren mergana. Erbin nai pe kita enggo ngerana-ngerana. Bahken soh pe lenga kejadin enda, asal jumpa kita, lalap kita cerita. Panjang lebar ceritanta. Jadi kupindoken man bandu kam senina kami, bagi katangku erbin nai, bujur ninta man Dibata, bagenda gia rehna nandangi kaka kekelengenta orang tua beru Tarigan enda. Sebab kuakap si pulung enda kita kerina adi banci min, adi banci, aku sendiri pribadi adi banci bagenda min perlosku. Dosa pe la tambah. Tekap lit kuan-kuan kalak Karo. Arah enggo keri besi la tembe. Erbicara-bicara kita man bandu kam, senina kami Sembiring mergana. Melala siidah kejadin-kejadin. La banci silaksanaken bagenda, enda nterem ndai kita. Runggun gereja pe sempat denga je pulung. E menandaken bahwa kami pe kerina runggun gereja ikut nge erceda ate. Sengget kami kerina. Jadi banci kataken secara ekonomis la lit pengeluaren. Tapi kita labo ertaktak ku je. Em kap kekelengen ningen ndai, tapi erbicara-bicara ka kita 6 bulan, setahun ndai, taruhlah jadi operasi, selamat kaka. Tapi je erkai pe. Mungkin-mungkin kita ras anakta lanai siangkan. Sabap anakta enda pe kerina lit kegiatenna. Jadi bagem ningku man bandu kam senina kami. Kerna anak beru lako mereken tanda penghormaten man bibi mami beru Tarigan erdalin alu mehuli. I jenda kami mewakili teman sada perpulungen kerna mami bibi ningku i bas lingkungan Santa Teresia, i bas Tasita, enda ngataken turut berduka cita. Kami kerina persada kerna ukur kami guna notoken orang tua kekelengenta enda, gelahna seh ia ku Dibata Bapa, jadi pendoa man kita kerina, teristimewa man kam sukut Kembaren mergana. Jadi, pesan kami man kam, tetap babandu kerna kelawesen orang tuata enda i bas totondu. Sebab e ngenca nari ibutuhkenna. La lit kai pe, toto saja. Jadi, adi tedeh pe ateta, babalah i bas toto. E maka man kam, mama, kila ningku sekali, ula larut kam i bas tangisndu ma, tapi tuhu-tuhu kari Dibata si mereken gegeh ras pe kengasepen man bandu. E maka sekalenda lit pesta kakek nenek, adi enggo idaftarken kam, rehlah kam, janah ras-ras kari kita jenda i bas pesta kakek nenek separoki, ermeriah ukur, ras megiken kata apul si tuhu-tuhu kari datndu arah Dibata melalui Bapa Pastor ntah pe uskup kari reh. Jadi enda pengarapen kami, Dibata si masu-masu kita kerina, kam sukut Kembaren mergana, lit i bas mejuah-juah, ersada arih kam kerina, guna nerusken kai si mehuli si enggo bahan orang tuata, bage pe ngkelengi kerna mama ntah pe kila, Kembaren mergana. Bagem kata arah kami, bujur Dibata si masu-masu kata enda. Arah lingkungan Santo Antonius man keluarga, terkhusus lebe man mama. Ma, memang tuhu megogo kal ate adi sirang ras teman e. Terlebih-lebih kam bagi perik si dua-dua, ku ja pe kam ras mami e, la enggo simbakna kam ma. Tapi enda labo rencanata ma, labo ia ban kurang tambar, labo ban kai, enda rencana Tuhan. Enda me akap Tuhan si mehulina, si niman hadapenta. E makana, jagalah kesehatenndu ma. Adina mami enda lanai kam tertami-tamisa ma, lanai kam banna teh susu tiap pagi-pagi e ma, lanai sungkunna kai kam merhat ma. E makana erpengarapen kal kami beberendu janah umat gereja Santo Tarsisius. Jagalah kesehatenndu, gelahna ula teridah kari beru Tarigan e lanai i rumah. Ma enggo ma, janah man turang kami ras eda kami pe. Tuhu-tuhu memang getem kal nge pusuhndu turang eda kerna kelawesen beru Tarigan enda. Tapi situhuna mama enda nge si getemna kal nge pusuhna kerna kelawesen beru Tarigan e. E maka erpengarapen kal kami, gelahna tingkatkenndu kedekatenndu ras mama, janah komunikasindu, gelahna mama e pe nese-nese sitik tedeh atena ngata mami e. Janah man eda kami ka, si Bintang Meriah ras si Guci. Jaga kesehatenndu eda. Sebab nterem denga kal permen kami man arak-arakenndu. Ula kam terlolah-lolah, ula kam berandai-andai, ula kari kutambarken min ndai nandai enda sanga ndai, ntah lo min bagenda. Genduari, teguhkenlah ukurndu. Enda me akap Tuhan si mehulina atendu, gelah banci pagi arak-arakndu permen e, janah sehindu kai pagi si nisurakenna. Aku pe labo gedang sengerana, cibarem, genduari enda. Katolik kuakap kam kerina, enda kam bage. Jadi enda me harapen kami arih kam kari, enda ngenca kuakap banci peseh kami kerna kata enda, ja lebih kurang, e maka i bas kerna sosial enda, man bandu, Deni Bukit, banci endeskenndu kerna sada enda. Ya, kerna ngampu cakap mi perpulungen Gereja Katolik, i bas mereken kata pergegeh, kata pengapul kari, je kari aloindu kerna cakap kami. Semoga rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah, dan kesatuan dalam Roh Kudus tetap menyertai kita sekalian, sekarang dan selama-lamanya. Para keluarga yang berduka dan hadirin sekalian yang kami cintai dalam Kristus, kita berhimpun di sini untuk berpamit dengan saudari kita, ibu kita tercinta ini yang telah beralih dari dunia ini. Jenazahnya akan kita antarkan ke tempat istirahatnya yang terakhir. Marilah kita mendoakan dia sambil menyatakan kepercayaan kita akan kebangkitan yang kekal. Marilah kita berdoa. Allah yang kekal dan kuasa, Engkaulah kehidupan bagi manusia di dunia dan kebahagiaan bagi para kudus di surga. Kami mohon kepada-Mu, semoga saudari kami ini, ibu kami ini, memiliki kerajaan-Mu dalam kemuliaan kekal. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Amin. Saudara sekalian dalam Kristus, Allah sendirilah yang mengajar bagaimana seharusnya perasaan kita pada hari ini. Dengan perantaraan Paulus rasul-Nya, Tuhan bersabda kepada kita dalam bacaan 1 Tesalonika, "Saudara-saudara, kami tidak mau bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai harapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Karena itu, hiburkanlah seorang akan yang lain dengan perkataan-perkataan ini." Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Kita bernyanyi lagu antarbacaan. 715 ayat 1. Yesus mengajar bahwa mereka yang percaya akan hidup selama-lamanya. Sesudah Lazarus, sahabatnya, meninggal, Yesus menghibur Marta, adik Lazarus itu, dengan sabdanya yang kita dengarkan dalam bacaan Yohanes. Waktu bertemu dengan Yesus, kata Marta kepadanya, "Tuhan, sekiranya Engkau ada di sini, saudaraku pasti tidak mati. Tetapi sekarang pun aku tahu bahwa Allah akan memberikan kepadamu segala sesuatu yang engkau minta kepada-Nya." Kata Yesus kepada Marta, "Saudaramu akan bangkit." Kata Marta kepada-Nya, "Aku tahu bahwa ia akan bangkit pada akhir zaman." Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup, walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini?" Jawab Marta, "Ya Tuhan, aku percaya bahwa Engkaulah Mesias, Anak Allah, Dia yang akan datang ke dalam dunia." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Jadi, para keluarga Sembiring mergana yang berduka, atas nama Ketua DPS Stasi Santo Selestinus Pulih, kami kerina mengucapkan turut erceda ate i bas kelawesen bibi kami Beru Tarigan nandeta. Terutama man bandu kam bengkila kami. Kami kerina perdiateken tentang uga hubungenndu ras nandeta enda, bibi enda yang begitu akrab, yang menunjukkan bagaimana tanggung jawab, janah bagaimana yang harus kita lakukan di tengah keluarga. Emkapken kam tetap ku ja pe kam ersada, artina dehndu ia membangun kebersamaan antara dua kam ras bibi enda. Jadi nderbi nai, pastor mengatakan bahwa erkiteken kai si nilakokenndu sedekah enda ras bibi enda yang begitu sempurna, si mejile, maka kam gundari akan merasakan kegelisahan. Ise nari kari temanku enda? Tentu bage pemikirenndu, bage pengejapenndu. Tetapi uga nina bas bacaan Injil si nderbi nai bahwa jangan gelisah hatimu. Percayalah bahwa Tuhan pasti memberikan kekuatan man bandu gia bibi enda. karena belas kasih-Mu arwah kaum beriman beristirahat dengan tentram. Berkenanlah kiranya memberkati kubur ini, tempat kami semayamkan saudari kami tercinta ini. Semoga ia memiliki sukacita abadi dalam kerajaan-Mu, bersama Santa Perawan Maria, para martir, dan segala orang kudus-Mu. Dan semoga tubuh fana ini dibangkitkan dalam kemuliaan abadi. Demi Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Kita yang tercinta ini dibangkitkan pada hari kiamat, serta diterima dalam kalangan para kudus di surga, demi Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Oleh hadiah kemenangan Kristus. Manusia Kau bentuk dari tanah, ya Allah, dan Kau beri dia badan. Suruhlah dia bangkit bersama dengan Kristus. Ya, go. Ayo, ulur terus, ulur terus. Goyang, goyang, goyang. Ayo, ayo, ayo. Turun, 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 turun. Geser kanan kiri. Kurang dari belakang, kurang dari belakang. Oke. Turun, dah. Angkat. Ya. Depan kau. Depan, di dalam berabu. Tarik saja nali. Tarik saja nali. Buka. Kayu dah, kayu dah. Pas buat kita lihat lah, lah. Buka kayu dah. Buka aja. Ya, buka aja kamu suruh. Rumah baru tanah. Air udah. Salib ini kami tanamkan sebagai lambang pengharapan kami akan kebangkitan dan hidup kekal yang diperoleh Yesus di kayu salib. Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang, Engkau berkenan menganugerahi saudari tercinta ini sukacita abadi dalam kerajaan surga. Berkenanlah kiranya memberi kami keteguhan iman dan kebahagiaan hati, agar beserta dia kami pun akhirnya dapat memperoleh sukacita kekal itu juga. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Marilah kita pulang dalam damai Tuhan, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Merdu menawan hati. Enda.